Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play The Walking Dead uff Pälzisch. In der letschte Episode sin mer uff de Dachbode geflohe, weil Walker 's Haus gestürmt hen. Un dann sin mer durch en Durchbruch entweder ins Nachbarhaus kumme oder in e anneres Stockwerk hier, aber ich glaub eher ins Nachbarhaus. Ansehen, totes Paar. Gucke mer uns die Leit doch mal an. You okay? Yeah. Let's keep at it. Ja, so schä is das alles net. Don't ask me how I'm doing. Let's just keep going. Okay. Kurz und bündig. I guess Crawford would have gotten them anyway. Vielleicht, ja. Un schöne Fernseher im Schlofzimmer. This room, I guess they were PBS watchers. My parents' house looked a lot like this. PBS mit Arte übersetzt, okay. Movies. Beim Elternhaus sah's auch so aus und sie haben Kung-Fu-Filme geguckt. Okay, auch net schlecht. Irgendwas Nützliches noch dabei? Die Bilder hämmer uns auch net angucke könne und das Gemälde. Believe the world once felt this peaceful. Is se immer noch, man muss noch raus aufs Land und net in die Städte. It's sick, but think of all the pain they avoided. Ja, stimmt schon. Irgendwie stimmt's ja ach. Ah, na egal. Okay, der Balkon, ob der gut ageschraubt is, muss ich auch noch rausstelle. Nothing other than personal items in here. Looks like we can stay off the streets all the way to River Street if we're careful. Let's go. Na alla. Dann, let's go, Geronimo. Also rüber. Ah, okay. Hab nur wieder was aus'm Aagewinkel gsehe. Hoppla. Dann du, Klenner. Und du noch. Und de Kenny zum Schluss. Hüa. Okay, do hat sich's gelockert. Hat noch gereicht für uns alle. Be careful up here. Kann ich eich gleich sage, wenn er de Ben mit dabei habt, dann kummt's zu einer Eskalation, dass de Ben und de Kenny runnerfallen und dass in dem Handgemenge de Ben stirbt. Also er wär sowieso net weit kumme. It's good to be moving. Weil ich hab's emol annerscht durchgespielt. You ready for whatever's coming? I got a lot of pain inside me, Lee. Ja, das glaub ich. I'd like to get even a little bit of it out. You got that walkie-talkie? Yeah, of course I do. You might want to give him a call and tell him we're coming for him. Right. Okay. Careful across here. Schä sieht's aus. Warum hab ich jetzt im Kopf so schön, schön war die Zeit? Ah, krieg ich, ach, leicht die Höheangscht. Oh Mann. Und rüber. Also ich hab ja ach so leicht die Höheangscht, muss ich dazu sage. River Street's just up ahead. Aber ach nur, wenn ich so senkrecht noch unne guck. Panoramablicke machen mer nix aus. Maw of darkness full of walkers? Fuck that shit. This roof could give way. Don't gotta tell me twice. Let's keep going, you bunch of lollygaggers. Lollygaggers, okay. Na toll. Well, I'm so sorry. Leave it. We don't need it. You got a bead on this guy. Yeah, I agree. And when we don't, and when we don't know where to begin to look, any clue, even the smallest one, is invaluable. We need that thing. Fuck. Naja. I'm sorry. Let's think this through. I just did. Hoppla, sie geht rei. Christa! Jesus fucking Christ! I got it. Get me up. Fuck, we can't reach. Find something, fast. Fast would be good. Ja, Fucking eye on her. Ich will se doch net im Loch drin losse. Do is was. Pfosten. Nehmen Pfosten. Grab onto this. We'll pull you up. Good. Thanks. Und hoch mit dir, Mädel. Ach so, ich muss. Der Einarmige muss wieder, natürlich. Oh. Oh oh. Oh, do hinne is e Silhouette. Shit, they're in there! Zieht se jetzt mal raus, verdammt nochmal. Fuck! Jump up here, baby! Let's go! Jump! Nimm doch doch mal den scheiß Pfoste. Me and my fucking mouth. What are you doing? Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Get her, Ken! Can't just said all that shit and not do something now. Come on, reach. I got you, hun. Save her! Go, go, go! Do you fucking hear me? Oh oh. Oh, Scheiße. Kenny kümmert sich um die Walker dort drin. Get Kenny! Where are you? Scheiße, der Kenny is weg. Keine Ahnung, ob er gefresse worre is oder ob er abgehaue is. Es schießt mol nix mehr. Get the fuck off me! Oh oh, doch. No! Go! I'll be. Oh, Scheiße. Unsern gute Freund is jetzt bei de Walker zurückgelosse worre. Maybe he ran. Maybe the man's all right. Ja, mir wissen's ja net. Sie werden sich das merken. What if he doesn't? Mir wissen's ja net, ob er gefresse worre is oder ob er abgehaue is. He. Oh Mann. Der is ja mein Lieblingscharakter hier im Spiel eigentlich. Der Kenny und der Lee, das sind so mei... Kenny, Lee und Clementine, das sind so mei absolute Lieblingscharaktere in dem ganze Spiel. Ah, sind wir nur noch zu dritt. Trophäe erhalten, Gnade. Für wen auch immer. Jetzt bin ich allein mit denne drei, mit denne zwee noch. McCabe Imports. Marsh House Hotel is round the corner of the block. Are you okay? Do you want to talk? Kenny was my friend. Soon as someone dies, they don't immediately have to have their sins forgiven. Naja. Well, he gets an hour moratorium at least. I understand. This is a shitty time, but I want to make sure we're clear before we go forward. What is it? Clementine, I know Kenny was your guy. Yeah. War dein Typ. When it comes to Clementine, Wie das klingt. Als wär das so der, auf den er stehe tät. Steht auf Schnurrbart-Rednecks aus Florida. You guys would be great for her. Keep her safe. Christa wird sich das We do merken. Our best. You know that. What's going on with you? I don't know what you mean. You know why Kenny did that, right? Ja, weil mer wohl alle wissen, dass er vielleicht schwanger sei könnte, ne? Sure. So wie sie sich verhalte hat mit Übelkeit und alles, könnte sei, dass die Christa schwanger is und der Kenny das ach gewusst hat. Er war ja ach net blöd. Oder is ja ach net blöd. Mir wissen net, ob er tot is. Und ich geb die Hoffnung net auf, Kenny, wo auch immer du bist. Bitte melde dich. He's got a busted leg. You're walking for two. I'm obviously not doing so hot. Ja, wieder der Einarmige rüber. I'll go first, in case anything happens out there. You sure? Yeah. Ah, jo. Puh. Oh Gott. Uah. Des wär nix für mich. Nee, des wär nix für mich. Just go nice and slow. Ja, genau. Und halt dich gut fest, ne? Mann, Mann, Mann. Hui. Na, zum Glück sehen se em wenigstens net. Almost there. It's an easy crossing. Good. Hab so viel, die dich aa net rette dabei. Hoppala. Shit. Boah. Are you okay? Ja. I'm kinda fucked here. What are you gonna do? I'll figure something out. There's not a ton of options. Fuck it. I'm going for it. Going for it? Das sieht doch ganz blass aus schon, de Lee. Means I'm already bitten. I just have to push my way through. What the fuck? Ja. But maybe you got to it fast enough. Maybe you'll be fine. I can't risk losing more time on a long shot. Let's meet outside of town, by the train. Are you nuts? Omid und Christa werden sich das merken. Do you hear me? Yeah, by the train. Jesus! We'll be there! Okay, und jetzt fort mit euch. Er is schon total blass. Die Infektion hat mich verändert. Ich war früher mal schwarz, jetzt bin ich weiß. Ey, schlimm. Das sieht richtig übel aus mittlerweile. Wenn die Christa is ja ach e Schwarzi. Und ja, so hat er ja ach mal die Farb gehabt. Und jetzt is er richtig kreidebleich. Jetzt kommt ääni von meine Lieblingsszene, ach was die Musik angeht. Ich hoff, das sehn er ach im ganze Video. Das is so großartig. Ich hab meterdicke Gänsehaut, allein schon die ganze Situation. Gott. Boah. Die Situation is einfach so Gänsehaut. Oh, das Auto. Kennen er das noch? Kennen er das Auto noch? Und ja, die ganze Situation is so das Haus der Familie Marsh. Ja, willkommen in South Park, ne? Also, nee, die ganze Situation is so übel mit der Musik, wie er sich do mit em Arm und em Fleischerbeil do durch die ganze Walker-Herde durchschnetzelt. Alter Falter, ich krieg do jedes Mal meterdicke Gänsehaut. Und die Musik is ach so großartig, die is, boah, geil. Und, ihr liebe Leit, ich tät sache, ich mach jetzt hier mein Cut und in der nächste Episode von Let's Play The Walking Dead uff Pälzisch stelle ma uns dem Entführer von der Clementine. Und ihr könnt euch vielleicht denke, wem das Auto oder wo das Auto mol, wo ihr das Auto mol gesehe habt. Wenn net, denken bis zur nächste Episode drüber noch. Ihr habt's sicher schon gesehe. Bis dohin machen's gut, ihr liebe Leit. Eiern Yankee.